Hello everyone! He is baby. Baby Solo. He is my Cousin. Say hi to them. Hello everyone. Hello. Na, I am Foggy little boy. Uy, look at him oh. Yee. Smile, smile. Oh. Gibingaw ko aning bataan ni. Hey. Hey. Ano sa galing mo birthday? Hapit na ni siya mag-celebrate sa iyang first birthday. When? When man, baby Solo? When? Baby, when man mag-birthday ni mo? Ha? Karong? 1. April 1 iyang birthday. Hello. Hello. Eh? Hello. Pogi kaya akong cousin, oh. Wala na liwat sa akong skin tone. Liwat po sa mother. Ha. Ina. Ina, goodbye. Goodbye. Uy, naliwat siya kayo siyang full pagi. Goodbye everyone. And ako na siya kuanday diri.